J'ai cru atteindre les limites de ma résistance. Mais non. Je me suis comme libéré à l'intérieur. Je n'avais plus peur, je voyais clair. Je les ai regardés et je me suis mis à rire. Je n'ai eu qu'un seul mot. Oui. J'ai passé ma vie à dire oui à tout ce qui se présentait à moi. J'ai ouvert chacun de mes ports un à un, et une fois rempli, j'en ai créé d'autres. Mais c'est Joseph qui m'a montré à quel point j'étais égoïste. Je prenais toujours, je recevais. Le plus beau don n'est pas celui qu'on reçoit, mais celui qu'on fait. Et pour ça, il faut du courage. Courage d'admettre ses péchés. Pour les graver dans sa chaîne, supporter tout leur poids. Et après tant de souffrances, quand vous commencez à expier, les arracher tel un cancer et les brandir aux cieux de... Ça, c'est du courage. Je vais vous enseigner le courage. Vous allez apprendre à dire oui pour que vous affrontiez vos faiblesses, pour que vous affrontiez vos péchés. Vous franchirez un océan de douleur pour être libre. Et ce n'est qu'ensuite que vous pourrez expier. Bon, par qui je commence? Oui! Oui! Tu ne le regretteras pas. C'est promis. Mais avant de commencer, je crois qu'il est normal que l'officier Hudson retourne dans sa chambre. Une confession se doit d'être privée après. Je ne vais pas te prendre la vie, je vais plutôt te la rendre. Je vais t'ouvrir en deux pour déverser tes frayeurs. Et ce faisant, tes péchés se dévoileront un à un. Ce n'est qu'à cet instant que tu comprendras vraiment le pouvoir du oui. Je reviens tout de suite. Merci John de m'avoir purgé de mes péchés. J'ai compris que... Je vais te passer la gueule. Nos pardons aux bras à la lumière.
Nous allons partager un beau moment. Et tu vas me confier tes peurs profondes et les plus intimes. Je connais ton péché. Et contrôle tout en toi. Chaque pensée, chaque action. Ton péché, c'est la colère. Alors, je vais te faire plaisir. Deviens cette colère. Laisse-la emplir ton corps et dévorer ton âme. Parce qu'au bout du compte, tu resteras vide. Et moi, je serai juste là. Nous serons là. Thank you.